Eagles World dem channel sabe kukter khush amadid, wuzem Fazl Amin Beg. Wuzgen sak dem gilt di zerng khunin yang ki kum beche ki tey, yave shakhsiyat bobat ndishnun gez, yave taaluq ce Gulmitni, Kunjude kum mintaqai ki tey, khnakar ke damvan yi bugasha qsa sakcharen, waza ru beche gha digret khalki, ghafch tajriba kori, ayem waqt yave umr taqriban 45 sol gana chitesh, khnakar ke sak hadem dawron ta insan samzaqlaygin dremer, mukhtalif hisober, sering tariqan holot tutu de chez Kunjud ta mintaqa, de Gulmit khat, waza zereng ce malkiyash sa dior newsen, waza harim gil ce msheshen Karachi bat kar, waza chand bas ce tru Europe ru beche zindagi ghafch sol atrawer ne taqriban, yi chezem khanem ki ghafch ehm yave zindagi ke sol shtu yash tra ziyod shakhsiyat kar. Askem vukukht sak im bobat sak qsa charen wa tayin charen ki tserenga tariqanish mushkilish putr wezin wa tseng tariqanish tse yash mushkil vitastaner hal vit pur nikhinden. Wuzem ghafch ghafch mashkurem ru muhtaram bech Sarwar Khan sahib ki yave ce sakar kum khu rizogig vtet waz he khu zindagi kum jindag shtfte, yani stories English sakhan kum tajriba shkte ya hayab de sakan bakhsh kdestan khu rizogig vtet. Ghafch ghafch tashakur Shirin bech, khush amadid sir. Shukriya. Ru bech ni tru Holland yo ni Netherlands kisemal tu atra kum ki tu ivit wa khnakar ke tra jai zindagi kheli tra remetan mukhtalif Europe, mukhtalif mulk bareh, ayaskam basak zarur ben qsa charen. Chiz taklif shtu zaqlayig waqt yave, zaqlayig kitayn charen, de dior khat, butun mintaqa haskam buqsa wasan. Waza ru bechin yi ghafch ehm pehlu yav zindagi niyem ki ru beche tru tuy khetk. Hanim zumuni ce bu zodbud ru bechen, khnakar ke yashte dalman qti shamal niyem bghaluq pi misali, ghafch zabardast. Khnakar skam bu saken de qsa saren, waza inshallah ki vit yatam ve kum parkhash tute, yani ki zodbud sak jumat khan zem Kunjud ki. Khnakar ke damvun biyandi bugash qsab zarur biyandi, shprutur sak saren. Ye Shirin beche sak ni ske mozug na wezin. Nya, nya, bilkul. Shuru. Saba khu nungan ki sak shuru na oghoz saren. Putun nung saban chiz? Sarwar Khan. Sarwar Khan, bakhsh. Saba tata nung? Muhammad Qazi. Muhammad Qazi. Qazi. Ru pup Qazi tata nung chiz? Qasim Bhai. Qasim Bhai. Qasim Bhai. Yo tata nung? Yo tata nung, yo marmari last. Last. Ru mumu nung saba nan? Ru nan nung ye Bibi Mariam. Yo kuy to? Yo ru pup Mahbub Chipustan. Pup Mahbub Kilan. Kilan, ya. Durust. Chiz, ni pwezin skem saba, chiz, umri hisob besak ni pwezin sprutar ki khan ki persem ki chumr sol pumit saba. Ay dem waqt. Ya. Saba umr sumar? Takriban ma 80 soli. Yani 45 sol vita. 45 sol. Yem che sok saba malum vit tumur? Bas yet shuniv ke me chiz sak account saren dem shkhanti card wagera passport chiz khet ayo mutabik shit ni vet. Ayo ki sob sana tumur bos. Nivishet kine tu? Nivishet kine. Demis, ne, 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 ne. Yani waqt zeng tu kine. Ne, time zeng tu ke dra tor malim ki kuy nivishet. Azeng ech kuy ka ghafch khalgin zereng. Yani en zoter ghafch khalgin, la qadim. Zereng saba mulun ven kuish tu? Ju mulun Abdul Rashid. Gulmit, Gulmit, Abdul Rashid. Abdul Rashid, khayu wa ta ghlapan Qiblan, khuy Qiblan zaqi, Shirali Sho zodbud, yo ispo mulun. Mulun. Ya. Ya. Waz chiz, yush masudit ki nung bit ramadait, bech Ghulam Sultan bishti na? Ghulam Sultan ispo mulun, ya. Yo ispo mulun, ya. Pupis big, ya, bechis big pet, ya. Durust. Nifa ki agar Cẽ putr c̃hawon k̃he wuz chiz gom ki awal cave k̃hũy vũrũtisht ki cumr sashte yav nung ki k̃han. Vũrũtn sak cẽ z̃hũ nan sak cẽ wuzet Firuzen. Bash Biruz. Ya, Biruz. Yo, Biruz a Firuzi? Biruz, khas k̃hanen, nek spo chiz, khik chiz Biruz k̃hanen. Biruz. Firuz, ya. Behruz, ya. Biruz k̃hanen, ya. Baf ror. Baqi woz z̃hũ tat tuy k̃hetk, z̃hũ nan Bibi Yusni, zmet Pop Mahmud, deg̃hdi Chpursanen, Charisabzen. K̃he acani ni woz z̃hũnen spocen panz vrit can. Eva nung ki k̃han? Yu, Rauf, Rauf Ali, Zafar. Iqbal. Zafar Iqbal, can cẽbas wezde k̃he apne Said Akbar, can cẽbas Qurban. Yo, Australia. Yo, Australia. Can cẽbas wezde Akram. Ya, saken. Khuy nas. Khuy nas. Khuy nas. Durust. Saven, bech cumr tu tat vrit? Tat vrit cẽbër. Beche Badshah lup, can cẽbas Mlorzin nung tet vrit dozo tat. Tor girim ki Bech Jumbakht. Bech Ghulam Qadir. Ya, Bech Ghulam Qadir, ya, Bech Jumbakht itine. Ya, yo tat. Yu vrit Swacho tat bit, chiz vrit, Bech Popia Badsho. Bechia Badsho. Ya, ya. Yu pop khat. Yu tat bit, yu woz Mlorzin nung tu. Yavn khuysht wa? Yavn khuyshte, ya. Khuyshte, yu vrit bori nan. Nung si tu ya? Jija shat masudi. Khadija pumina. Khadija, ya. Yu Wachmiso. Yo khuy. Yo vrit Mlosinga we. Yo be Sherli. Sherli, ya. Yu woz ska chizen, Wolkini, vrit Ramon bigya banan, yo nung mar, badina chi. Ya. Yu bete as, ne khuy tu, tru khuy, tru khuy. Durust bes. Bas ni vat, cak cak putr c̃hawon ti k̃hũ zẽmanisht. Ya. Ayav zaq sak k̃han k̃he yandi sak kuska zaq layiges ka sab zindagi gos. K̃hũ zẽmanisht dereng khayan ki maz cem nam cerekht k̃he Karachi mbeg dharam tuy k̃hetu. Ya. K̃hacani z̃hũn cẽbër zẽman. Ayo, ya z̃hũ vosh nung chiz? Ya, Abiba. Yo tey na? Yo tey, ya. Khoja tu, ni? Khoja tu, Khoja, ya. Yo tat nung chiz tu? Yo tat nung Qasim Ali. Qasim Ali. Ya. Skay cẽbër zẽmana? Skay cẽbër zẽmana, ya. Nung ki k̃han? Yu bit Salima, can Samina, woz Petro nishte yu Irfan. Irfan nunga? Irfan, ya, ya. Irfan chizi? Irfan, Ali ya? Irfan Khon. Khon. Irfan Khon, ya. Yu woz bit lu Petr Imran. Ayam, Imran Khan. Hat, aya kum Petr Irfan nung kite, khe, ayo. Ayo nuqson bita. Ayo nuqson bita. Ayo nuqson bita. Ayo nung ayam z̃hũ khriyan. Ayo nung z̃hũ Petr, ya, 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 ya. Askam mazid an tafsil shput qisa zarur wosta. Ya bit ki ska awalgini, yani ska awalgini zot bud, ya. Ya. Vite bes. Akha, can cẽbas tu tuy khet, na? Can cẽbas mez tuyim kert Latiken. Ya, yo kuy de? Yo nashik, chiz khan, Norozen. Bech Ofizen. Bech, ya, Ofizen, Ofizen, kande pa. Ofizen, ya. Durust. Yani, tak tuy khet ki ya nung betat ya, furs nung yo, ne bech. Ya, ushne kan, ya, surat no, yani, yo, seren. Chiz jumat, ya, chiz kon. Truyir kum sa përkhash te jo, zot bëde te jo, nuk e khan jo kuj dhe te khan, ku nungi që. Truja. Ja. Jo, zot bëde nungi Nurshad. Jo, tat nungi Guliston. Khon. Guliston Khon. Ja. Durust, cum zmani se? Cemni gjunen panc. Aja vënun kja, s'ka ro voci nasta, voci lati. Ne, s'kam nasta. Aja, s'kam nasta. Je bas, s'kam ro, Yazima, Lulupdej, can Alina, second one. Can cëbas wozem twins, ju tat nunget Aliza. Yani Muhammad Qazi. Muhammad Qazi. Woz Aliza. Aliza. Ja, jemi shtu kish twins. Cëbër. Cẽ bor k̃ha yem wit Irfan. Irfan oxiri. Yan, oxiri. Ya'ni ki kum petr ki nuqson wit, ska awalgini. Yan, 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 yan. Ayo nung, yan, Irfan. Yan. Ghafch khushrũy sak hanoz trip trip mazid waz trawen. Yem kum ki rubecha khondan hisob tu, yasht taqriban cover k̃ha kushish kerti, khair kusho dhri ghafch ziyod khondani hisob zinda gist ghafch ziyod. Yan kha niv sak tern gokhen ki bech k̃hũ zaqlayig̃h bobat nik sak khan. Ce sokht zaqlayig̃h, zaqlay ce tu, ce rang holot tu khalg ven. De Gulmit, de spo samoj, de spo muashara. Zaqlayn ce tu, akhir yan, sak khush, yan zaqi kwez, sak khush remet skul. Skul sak remet. Tanj ki regd kha et chiz ne kha ta Mumin Shah, no Mumin Hayot. Mumin Hayot. Yosh sak jo tanj regd bas zeng shtik kha chiz kha bas join ta chiz. Time pass kha kar. Tanj ki khun wezd kha spo yuluk bech bishti, tat foj rekhto. Kha yosh khat ki ye zaman ve akhir yan yemsh zori bay gora sa sak tam munshi wasta. Mata swan sa ti kang tu. Yan, yo kha joy la tu ne. Yo khat ki sasht she sak tem munshi wasta khat. Yan, sasht tek munshi wasta khat tem kang kuy kar tem klaush kuy di digem dast kuy khesh tem wuz kuy wuz me nem zen ki chiz tu ni andi tu malim. Spo chiz tu zamindori isht. Tu kha ayan dina azening bit kha tan subasun skul mkul yani chiz bita. Nen skrechin bita. Nen skrechin bita. Skul ce sokht tu, adrar kumur joy, de Gulmit, saba? Adrar sh adet pastri, chiz tu, adet Bechmusova, chiz shtramis joy. Khuna. Khuni chiz rang tu yan. San subas ta yan Naran khata, Naran chiz. Dran. Dran. Adrar joyo. Dran khun. Yan Dran tu. Bas san subas skul be chiz mar masri qoida bene joy da chiz bas travel ne. Ti chiz wer. Classmate kuish tu ti jama? Classmate junen tu Mormor Sherali tu. Yan, yo tu ma yan kani wo digar so tu ma chiz. Yod ne mas. Yan, rost. Yan. Bech Sherali, yo bech Qubotshon, baqat dilchasp yo jindak yo ban rekhtu ne kumr past. Yo rekhtu, rem kumr khan Peshawar na kumr nishetu niya. Nishetu, yo rekhtu ile dem chiz tu, Pindi, em Sabzi Mandi nasta. Sabzi Mandi konari hotel tu, uz man adra rekhtu tem tsere da. Da kona. Adra shahr kerti. Ada hotel shahr kerti, ya. Ka can cbas yana can yesh yani kum Peshawar kum resh nishetu. Nishetu, nishetu ka cbas ne yani urit kum regde ka Peshawar kum got. Can va kert yan va Karachi wo. Ya. Karachi wo yan di ya can wo yan. Ya'ni Pashto ghat tiz na? Yo Pashto paka na. Boz tu chiz Dutch zikr ghat tiz. Ne Dutch tu na, te Dutch gha zur, bara le guzara sara. Na? Yan, yan, khu. Sum sol travel gna? Takriban koi 20-25 sol. Oy, oy, tain, yani, zabardast umr sar wet. Khub, skap zarur sa qisa sar. Zaqlay qisa shkert kra. Tu khaniv ke da tain can ka can cbas ten kum rekta. Sum chiz can cbas. To ka kur pup foj rekhtu. Tat foj rekhtu. Tat foj rekhtu. Yan rekhtu. Yan va zen ket ki. Yo, du kum chiz tuet ke, Gilgit Scout a, British a? Gilgit marsli tuet ka. Ne de British, ne marsli ki. Kum jo ti marmarana yan rem bech ashter chiz bit ka tamir cheren kin tu unikhi, tem khuni ku nast, ya. Yan va baghair zabardasti yan khik fat. Tat bishti ya. Sa foj. Yo vrek ka kheli sol ra. Yan tum soli vrek bara liosh, marmalim nas tum soli vrek. Ka yo tan yani retire khet mira chiz khet ka rubeche bas khorish khet ka. Sirf es po sumur tan ka kuz ke sabri dorwazem khanum ke insan ke pup qsash wiz pup qazi, ki foj rechn hata waqt askar, yani sak foj khanan askar, chiz foj khanan, Tojikiston, Afghaniston askar khanan. Ya. Yem kum qisay kte, yem niv ma andoza sak remos ki yem 1930s qisay ki pup rek. Ya. Da chiz fojr. Can chiz bas shnes yem. Khub bech, ka yan seng bit. Yan zeng khriyan ki niv daqlai chiz tur khunen sa caran. Ya. Taklifish. Taklifish. Yan bsh wuzat em khuy dur bibi. Beche Badsho, Bashra ju. Badsho dey. Ya. Sak bsh ata branj, sak sar doghoz kinem, sak gizot khatsh ki branj kuyt bsh khat em sizener. Adem sizen kem branj chiz bitenia. Ya. Sak bsh tare met khat bsh ki doghoz kinem gez, gas khat chiliu, chiliu khakr sak bsh gizot. Sak bsh tan she branj poyd. Oy, oy. Branj poyd she. Ke av khat ki rubet bishti av khat ki. Atemi cap ka nas baba khat. Atemi ki cap kerta, em jem pesht nei. Sak sada khalq, sak waqia mi thik. Ya, ayam dustan ki sak to matlab yani, yaw nei. Sak janab ali bas azering, shal de hoy hoy nishker tunga shke chini av redo. Ke, yani ki ce waqt ya pesht khe ya zulm, yani wodom ze jamatkhona, ze tu be brut jama vit khushi kert, branj vit, jamatkhona vit dra, matlab chiz gokht khe. Ya can bas yan wozeng tu yan sh regd yan sh khatr branj tan sati. O, yo ya rang bin vi chiz te pahlu ki, chiz ki yo she, chiz sakat, chikri, na? Chikri, ya, chikri. Ne kichri tu, chikri tu. Chikri, chikri. Ya, chikri wocn sabab ce, ya, sa to yaut me khe, pesht sumi siz woc. Yo dan wozeng sab tabiat makhrob zart. Tabiat khrob ne, ya pesht, ne viem, pesht tan sekri dem shu yawan. Ya, to ya rang zeng kem ta yawan me khan tem ki cap sar ta khna kem pesht ne nas kem. Ya. Yani ki drar wo dan, yani qti khetu. Qti khetu, ya. Iski da. Ya. Khe boz sering tu. Can cbas zering khriyan ki ska kaf chi zulm tu mir rost ksa. Tumur zulm tu ki ashar nish kert, regd khup tok. Khup tok nish yut, khup bil, khup bilcha, chiz nik tu, ganti shanti khat de regd. Ashar nish. Kumur chiz ashar shvida? Ye dem khun mun zeng segon yem bangla mangla isht. Farsa sa shfat kum ashar rek. Uzum khat rek tu ka et bangla ush gokht rek. Mir mahal yani. Yan, yan. Yan. Ayet yan gar mar nish wozom da tra dakhlayim tu yani bilkul woz. Yan. Yan. Yet ska sar ne radest? Yet ni mar malim nas ki radest ska sar adet ni ak sak ket mar di. Irom ket ka borom zengum ket. Ashar rek. Ashar rek, yan. Yan, baqi bedek, medek shu sak khabar ket ki bedek chizi ashari muft gokht ne, bet kuy sak pesara ta. Ptok bukhunen, samon momon bukhunen dek dinash. Yan, uspur de qarib de shuwaz ki chuti wit aden dastgardan shuwaz khune. Yan. Kum kumur dek. Garibi to kerem, chiz sosem dut to ni aren pasket, skord met was basen China da skord mkord kart. Ka ayet bedek. Aret shot ben. Buch das, yan, et bedek gokht. Yo, zar gulmit nyash shosey da ne digar je diyor. Ne, gulmit nyash shregda. Yani ki kuy diyor kum ya chiz alaqa te hazaf. Yan, yan, zeng shita. Miren zëshan torghaft, yani chiz tu zeng har chiz mshtek de saken, cë wuzen, cë klan, cë runen, cë jawen. Ayem zeng tu bech, cë zot ki tru qism khalq ushkat. Yi Jarjon, yi Darqane, yi Borwar. Borwar, bilkul. Ni mem teks se yem zot kis Jarjon vërek. Rëdhoren. Ske hem ashar mashari se yem nata, yem vëzjot se, matlab hazem qism ashar, zi ashar Jarjon ish brek, lekin hayem Borwar gurush qism tut ka, skam se, matlab, ayem mir somon rindak ta, chiz kum kum rindak bit ayo zat zot tu kan, sam kat kum. Ne, ma ze uzum ko ne rek. Ne, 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 uzum ne rek. Ma chiz uzum dakla. Sa kum Jarjon ftwa. Sak beq Yarpatu. Yarpatu, na? Beq Yarpatu, Yarpatu. Jete? O, ya tek sik yaran zot tu kta. Ya, chiz, be Jumbaxt maram tu. Vrut Bori maram tu. Tan vrut Facho bishti be, yani, subas neftia betra tu. Ye beq maram chiz? Maram bas deng yani, ya mir, ben salen ka yak ta mir chiz taren ka ya maram khat. O zu vrut Bori be Jumbaxt deng tu special khas chiz vesh tu miren. Ya'ni kuy wezd tru barn k̃he yav win, yav rũshta mir, ya'ni chiz tet ki payghom ki azin falona khalgi wezg khan. Khoy chi tufa wazon diyofta ya stet zeren. Ya she chiz go. Yem wakht k̃hten chiz, yem wakht chiz yo probar wizd mahram? Yem wakht che bet chiz te zeng niya ki yo chiz, mulazim na. Mulazim, ya. Mulazim na, zeringi. Acha, mulazim ish tu. Mulazim na. Sahi bas. Niv ki agar hayim khalg va chiz ta inson giznyu se tu khun ta sab zaqlayi tu 15 solina yo 15 solina se tu ki ta inson tor chiz yod kte, akhu yod ne. Wuz̃h k̃hũ yod nazar nge khiryan ki gha gharibi tu. Na. Gha gharibi tu, mur gharibi tu ki sak yaqin car ki sak shapik, gẽtim shapik sak inot bẽ nevinetk. Sirf mehmon dastan shalek kert, gẽtim ya'ni chiz kert ki mehmon piz, mehmon dastan. Woz gusht bi ki bit special mehmon bẽ dastan. Sak chiz gokht, mochush gokht, baqla shapik sak rat, olivo rat pas, ayo nishit. Woz moch, qaq moch gokht, yo bzering ki ada zamona ilup dështak shbit zeng shungen. Ada moch gokht, da khamot, khayan kapch yiw bit, khosh buy bit. Kapch mar fert ke zulfus kat, yo fert ke tatir kat, yo fert ke tor kat, gird gird hay kapch wezda. Ya'ni galt galt. Galt galt, ya. Nobatar. Nobatar, ya. Atumr, ya'ni. Yi sobr k̃htayna ya, chiz yi sobr, kish khalq woz bimor ne bit. Ne bit, ne, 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 ne. Yi sobr. Ya. Magam yi sobr k̃htayna kra woz tumr ya haya zeng chiz ni khushgi badam. Khushgi badam, ya, bilkul. Ya. Khalq woz. Ya, ya woz zeng chi shek mek ne tu, ne zeng chi ne tu. Ada yi qcha bashit, ya'ni. Shapik be, chiz be ki bit trit shkert kha, ya'ni shtu khudastan be olu, chi ghaz ktu, chiz tu kha, ada yi qcha trit kert, ya'ni hadan nishit. Har jay zeng tu na, matlab. Har jay, ya'ni, har jay zeng tu. G'urbat tu ne akhira. G'urbat. So, ya'ni, gẽdim shapik, nim ki kuy mehmon drawez de kha, yash gẽdim shapik yun kart, ya dastan. Sak shat ki ye khat, acem hozor chi sakar bachat wosta, yi mis sakar bachat wosta, gẽdim shapik tumr, ya'ni sakar shi chiz bita. Ya'ni, armon. Armon shwergna, ya. Sahi bacha, kha chiz zeng tu em khun dest? Khun, purana khun shtu kha, chet gna ni suroy bishkat, chet gna. Ya'ni kana dra ne, dra she khudast shwoz de chiz go ke zeng ganda ne ya. Bet wo dra chiz, chiz flesh tua, chiz tua, huyub ke chi ne. Adra shre de khudast mas shwoz doy. Khasan shwoz ta khun khat cherna. Mehmon shkuy de? Mehmon shkuy ya, baya. Pokiza suroy bishkata ni, di khun pokiza suroy bita. Pokiza suroy ki digar kam khalgen ki da, da chun tu jastita. Aji pokiza suroy ghaf kuy kam khalgen ki. Kuy ki mehmondor tua. Mehmondor, be ne mehmondor to khair ghaf to, sakın be ghaf mehmondor. To yan sare. Matlab zeng ki farz sar ki kta inson ra ki yu vite ki haya vich suroy. Vich suroy, yu vite. Muki dangti ya dar chun bita. Dar chun bita. Sans masa des fikchen drar shul, matlab pokiza suroy yo lup suroy bita. Yo. Ada raj maj bita bita. Yo kam chiz ni bit ka. Kam khalg dua. Kam khalg marsir ki ta dar gilami chiz ni te, sajid khun sagne se, o chiz kum den tu kaya. Chiz ni tu ne, ma, khuslumbur ya man. Yo lup khun yo zer ki adreti to ne khata raj maj ka te da chirem ne ken. Ka asroy o atragna. Khe, sokht inson na det Gulmita markaz, ghafch khunish niv bghalv tey. Fasar ki niv drari, niv pop dion sho khunita. Ayon bazeng dam shi lup, suru du mariyot yo. Adet idret niv zmoni ro bech qamat, Petr dasti. Ada keren ayet bazeng dam shi suru tu drar, ka dam raj tu. Niv drar shi kat na. Yan, yan, yan. Khe hadzeng har jay ska kumar sem batayin kertem khun be, atet test be te qala khatem bazeng khun ishtem ghaf. Umta, umta. Pup gohriyot bishtiyem. Anim zmũn bẽ ghalatev trar, sokht ki ya raj tra ce, ta sroya. Ya'ni tet na, ta chiz, yan, yan. Ya, te yu dras masnawi ya ban, ayo na kan, buk donshon, yan, yan, yan. Zereng ta dal gram sab khat khe ru bech Abdullah ya ban ba zereng dam. Abdullah ya ban ba Shaydun. Yan, yan, ba khali dam surud, yan, yan. Khe ru bech royin ta in khidmar shuyukh ce wist. Sa yan matlab kam khalg yan, wes tumar am ne tu. Yan, yan. Azeng ma shtaqa andoza wa cet chiz, Beskendar khun bezeng tush mas na, dam shi. Beskendar ne dishma. Ne ya. Ne ya, na, na, na. Aha. Khe azeng khun isht dum dal yor vum ba ma ta in ke ta um da, um da. Khe yan shafr khan Pokza sroy tan kti matlab yani kumi mon kuz ka traf kti be ta zeng chiz. Piprisht tu seng tu. Ye pipr ba chiz pipre. Ye hazrat mish plos kart ka ne ska sar chi chadar, ne chi ka tela, hichi ne tu, ne tikya, hichi ne. Yan, bas azeng nest, khoy sha plos skat get, khoy ki kuyn chiz sha pos ma pos tu, te chena, chiz neste da taqo, taqo sha ta chiz. Ayo ska chiz gokht ke baqi, zereng yani chiz ne tu ki special qism kuy bistra umit yani khe tu ranese. Ney. Azeng shka tra mlaq kart ke adran ne bozik, ne chiz bistra, se khoy kuy plos, khoy kuy krest. Luq bezeng ne tu, ne tam. Luq be ne tu, luq be ne, mugher luq shvita. Yo bese ghafch kuy ki teydor tu, abuy ni tu, kine yusha. Kala mala ki kuy tu, ghafch ki tu ya ben zereng ya. Kine ya dayi luq. A dayi luq. Shish bidihti. Ya shish wo zereng ya, we. Pra khas. Pra khas. Ara chiz mushkil. Muzum khat. Shish, azeng shish khriyan ki em spo nifash, bilkul chak dem spo sar, dem spo chiz, badan khat. Way, way, way. Yan, yan shki chiz bit khem, ki wirdin khenagdi, khat bishki ye zaman khat khuluq ve, khasht kaska, chiz kart khat, ska kut. Aha. Tanki ya sung diht ya chiz, shishi. Oh. Yan. Ka yan shi aska kast, yan shi wakhe sahara ne, yan shi takh diht ya shi zeng ra ben dung bita. Oh, la, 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 la. Yan. Khoy shi wozum dret kara, rakhni diht yan kara ya, takh dina, prak, prak, prak. Yan, khaloy. Mer tifte. Yan, yan. Bidni besh. Yan. Khaloy, yan. Azering tu. Baqi, ceshkani guzum khat, zereng yani kadeng, skidish tu kadeng, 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 gokht, kadeng, ish gokht ki shish dem, kadeng, chiz. Ya. Chiz bro, foy ne tu, ya. Ne tu. Lekin a luq bet ne tu, luq ne tu, ka gharibi ghafch tu. Gharibi ghafch tu. Ka har yu das fovit bani. Nay, nay, nay. Ku ki tu beta ya shish. Shish daulat. Shish daulat. Kukht. Kukht shish. Jirab shghan bur sak kuy ne, shush, chiz fitem sandal shghan. Ka ayosh kuy ne tu khe, kalav chiz gokht, shush kush go, sandal chiz gokht khe, yani, chiz jirab kuy ne tu, plek. Chil plek khoya gir chiri pushti bita, aya was kam khpur diht khe, yan sha sandal pemge. Ya. Zeng tu. Savar yig dod mara siftumur khan bech babaten, savar yoq saven dem bat krshin. Bech chiz ki yish wost da khalg sarisht wost, da khalg fermet, ki khalg ra zi rost rost waqsa khak. Kini ayem zamoni zen ghafch khalg ist ki asht khat ghalub chi dishin bech se khu zindagi te khat ta in saat ki 25 sol de Holland remain dam mulung se sa nak ke. A qsa ba zi rost rost nak ayem se masud ke haya u biyasa te yu dam u khen. Ke zi rost rost sukhan yu yem ki matlab chubar halet ke haya society, haya culture asar shubos. Wagarna as po khalg ist ghafch ta in shkser ma ya ist shem zan qsa ba ehtiyot saran. Magar bech khushrui tariqan, az rost rost sak khan se soti. Chizi ki mar khat bo ghafch chiz ist malim uftey, yan shkoz de ksemal pers ma malim shwost khalg ist kumi sobr she, zudest din gizin kum she, qsa, zudest lesen zo qsar kum ne yo bkhair ya fuzoqi. Kin ru bech kten sar ta yim zum khushrui tariqan shadir, rost sakr wozam ki haya waqt haqiqat, wuz gem zaqlay jivon ist, em vurpsui dal bat ki zerngi. tiwetk ki, ya'ni drem niv zẽmunj kum ke dam waqti teshnob, ya'ni washroom ishtev, ya'ni chak loqpar ishtev, ya'ni it pit nan tumar chiz, eta inson khat, inson juwonve, zayn naslve, mermshit. Em zern holot ishtem, haqiqat ishtem. Sa khat de khuch zindagi tujrubesht ghafz aqlay wos. 2010 sol kamum ki matlab chaman zakhte ya 2010 sol. Lekin bawujud be sak khat tumur matlab basan de khu zindagi sak ghafz chiz win. Ke wuz rubechar gata shukri carim kum khushru tariqan kum ki matlab yani haqiqat sak shprit wuzem khandesh. Haya waqte kum maashara yo samoj ki tu. Besh shprit tawat. Ya. Yan. Ke woz reng, yem chiz, yit pitn karchi netu tumar, lekin yi sobr woz kitayn na yem zimiston waqt kheli chiz isht wit be bet, chehniv, cheht, ve shuiv, she mukhtalif ruj isht wit, kıtrit wit, yo ine tagum. Navruz et wet kuch khma kuch snak et ndi wingastu yet yan chinir khandi woz kuch khmak sbas tim chiz wit na yem khadaim khadaish wit. Khe hayim is kwit khan shem chehniv gohta chiz khan khadar gush dokht. Sokht hayim ilo askem kit mikr sakh sekr khan yan. Chehni zang khriyan ki zimiston kwit kalam lash tu shret khamo ke kuin ki tu kala. Yavsh cheht. Cheht ke yavsh kuy buy cheht, kuy truy cheht, kuy chiz yo mutabiq. De cheht, cheht, yan, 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 cheht, yan, ska hum mahar, chiz, marm, ska kut sari, da klay zang, yani, mara. Mara shita. Aska vash, yani, resen. Resen shia. Yani ki yo vite ki qudrati, em waqt fridge vite. Fridge vite, fridge vite. Osh aska dengi, dengi ish ke. Yan sha atsan vish yan wozom de yan vish ki kham mam kakr gezda, atsan vish kart kert wozom yan vish det kham mam goht ke, rat vish khal ger. Khun chizer. Khat vish moch moch zang chiz goht. Khat vish moch moch, gusht moch, gusht moch goht. Woz sport zering tu ki ayem chiz ghafch tu, ipkhech vish goht. Ayo chi mazador. Hay, hay, hay. Dildung ish tu khriyan, aya dildung zering ki tav rakhnik dikhti ash mat vit ke. Yan shem yip chop ke, yan shem this ke khadam shem mix kert ke. Yan shem tok chiz gohta ta dildung shem dikht. Yan adeng da khlay tok shish goht ke. Sak shta ta in ki char, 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 shke të spopëzuve, chiz shiyuk pik shvite. Char ki më sotë peshta, ju ya dusra vazeri ki qmachdun shkast semne. Adav bi yip diht. Ayo, chi mazador yo. Ya, ya, ya. Adav yip diht ka. Qmachdun shkast, ya, sa zeng mazav de khriyan. Ya. Baqi se khan me. Yema chiz, yema choy moy hem zari chan dine tu na tu ma. Choy ne tu, choy ne tu, choy zeng tu ke, choy ki vit ba kam, ke chiz goht, kawa goht, yani, kholi choy mash kert, qand choy vish kha. Qand choy. Yan vish chiz goht. Shayt rakat. Shayt rakat. Ya, jmal, yoy nabot. Jar tu. Jar tu, yan shet chiz ne, qand choy vish khat, yan shozin mazavas ya. Ay, ay. Ara vish kart baf ta piola venden kha, yan sha baf shloy chiz goht, yan sha den pit ki mazah da. Qand choy shayt ne got niya. Kuy den foji, kuy den shozom kumrin kha, den shu yani lolo tsakane chikin, aden ghaf chi tyot vish kert chiz goht, yan sha den ya chiz goht. Ne grench, grench bene tu, grench bene got, shayt ne bene got. Em chiz ne tu. Yema tapov se sokht chiz kerte, yip karta. Tapov yip kart ke dalda vish kart, tin ishte vit, yash tas ku, yash vitu kane. Yash tu, yani, tubas, tubas, dada penen she, ne khatem yip she chiz goht, chekni vit chek, ya, yani, sa yip nush kam, kam kart, qaj, qaj goht, atan yani, kham goht. Yan tubas, tubas ne luk tin ishte vezem dalda. Yan tel vezda. Ka yan di tan vezda shuru bita. Ya. Sahi shuru. Ya. Ghafch shuru ya sakni va ya misu zaq kum aks isht ki tu, yani pictures sak diso po asl po haqiqat chiz tu trmis. Yani ki tu wuzgen rubech qsa kerta yem tu taqriban tu wuzgen, yani, 62 sol trẽmis qisasht tu, 62, 62, yani 60, 70, 80 years trẽmis qisasht tu. Ki ce sokht tu, balki aw chiz, 50 years trẽmis bazeng tu. Kha nive sak kajar kon ki mazid ki kum haya holot ki dak chiz, safar ki ne yo gha zaruri, ayo khanak kum pehlu ki te kha ska ki qisa car ki sak insan bas, sak yan de khatam qti sak durz woz kha. Yan di ce sokht te kunjun net newz wit mitn neshta, yan kum kum reyte, ce sokht kum chiz tu askam ven di wezin. Magam kum qisay ki haya ti zaqlayigin 15, 20 sol bad kir cemal ki ghal Gulmit trbar nim neshtu, haya qisab sak car mazid. Gulmit no ghal zaqlay neshtu. Sumr sol? Mazid ki 10, 12 sol tit ka. Tumur jaz neshtu. Tumur mazid. Ayem 12, 15 sol zeng tumur ki tit ka. Yani, ya, matlab mit ki hem qisa sak kir tem 65 years trẽmis. Ya, zeng. Sing holot. Ya, ya, ya. Yoni 60. Zaqlay tu ya. Yeni bor aska wezin. Ce sokht chir newzin vitek? Awal kum neshte. Neshte, hrian zering vit ki em Tobiston tu, ata va shkast, chiram shkast, tat tu i khetu, nan cvase. Ta va shkast khe, zaq yor vrit Firuz, yo skul shregda. Khe, irol marit, bihishti sohib nazar planin ke. Khaten ki rechnin khat. Yo khat ki baf khat. Khe yanin khe chiz teori kert khe uzum di vrit Firuz mara chiz wozum daram chiz ptok ptok ara begum karta chiz Khidir bibi mara chiz yum jmum bra karta chiz bichara khe. Bas yan muzdirun vita. Niva vrit sirf malum, digar koi malum nahi. Wezdim esket drio samum khat zeng mosht, mosht wezd khat rikte chimgul nesht khatum ki sohib nazar bishtir khat tu. Kum waqt neshta? Ca sara? Ne rol la. Ro ta va shkast, ta te va shkast. Dak sakwa. Uzum nesht tan khe, begum delt khe, ruvrit malum, khe anum bas wezd se chimgul lastum se wezd khe thanan tragna. Khe tayin kert ki sohib nazar nast, halda, halda, halda. Ne wezda. Ne wezda chi telefona, khoy mobile khal go. Te chi ne. Ye Khudo ini seren go. Khat viye yoli madadam khat. Yanim zirun vi. Jash vishken. Vishken jash. Vdek tor malin tuma. Ye vdek ba chi kunjud vdek na, ye vdek ki. Ya, ya. Kha. Zi ushuk tar ne vitat vdek. Ne, ne, ushuk, ushuk chi ne. Ne, yaran ki zi 15 soli na, khoy tuet. Ne, tumro. Yo chan sar, pa, ne, ne, chan sar, ne tua. Ne, ne. Yanim zi wezde ya, khrian tag de, tag de. Ayem chiz mortua, Irfon mortua, ne, yem pupnung mortua. Ne, ne, masuk Irfon rangam tu. Ya. Khe bas yanim zeng wezde, wezde, wezde. Tu chir neshta, chiz wajah tu? Ya bas zeng lekin chiz bita. Yarkin zama ya. Yarkin bene, khe zeng tat tu kert khe dan wasak zeng bitenia ki, chiz, nan ney, tat, foj tu khya wezde, tu i muy raket ke dra, chiz bit kyan. Zeng bene bit ki kori matal ce ki nan ki nan ney bit tat batate. Ney, khair ya rang bene tu mer baral, ya zeng niya. Lekin khu nan shkunun wa chiz bi kitey. Ti ki na. Khe calo, khe cana mian woz, bas wezde me. Ay, wezde neshte tu ye. Oy, oy. Alti tumgat ke gram. Chiz khat tok desht po. Yani chiz a khuy mar chiz khat tok tok yom de. Yor malum tu. Ya, yor malum tu, Khidir bir malum tu, Zaq bir malum tu. Ya, ya, ya. Yani wezde alti tumgat. To chiz khat kunjudan reshum khat. Bas ya zeng nesht ya, kan wezde khat, sa mizar sakret mi khat. Wezdim kunjud khe alti tumgat khe Munshi Mughul bar. Munshi Mughul bar breg de dram, halde chand haftat mu halde ki tat bishti wezde. Wezde khe khat yeni shmo jund albat. Dram wezde khe tat wezde yi haftat bas. Khe Munshi Mughul buto khat ye jula qazi khat. Khe khat yan, khat ni khat zeng zeng mezg khat petri zeng chiz meshe. Khat ni lechri khat te o chiz o goy khat. Adrem dem khunzo zaman meshen azra tu niya, ya beslet. Dem khunzo zaman hal di khat. Kana Sher Khan zeng. Kana Sher Khan zeng. Adem hal di khat. Yet zakhlay tu. Yet zakhlay tu, ya. Yet zakhlay tu, ya. Khe khat ki adetin hal di khat ma khe. tat yan woz chiz ne, bas dige ne, woz khat bas thik khat. Yarek da. Bas woz taqriban maslik sol a chiz mergna da. Oh. Eva ke chkor tra yek wite. Yudum sol mergna, yan ska mir bar chek da khun zaman den chiz biti. Sol mergna kha, bas yanam can. Chiz yak kushken tra. Hichi ne, bas ada khun zaman shma dabe ke kum rek chim zain bite. Yan. Khe bas can khe, yan woz yi sol laga wit wurdbori asht berem wezda rem Punjab gna set wezda Luqpar, Luqpar margo wurdbori bishtiye. Khe deng wit yan wesht yan sol wesht regde woz ret wezda Mironish. Karachi et wurdbori asht kukht run wit khe. Wuzum nani nungi tu. Adam yo khat mrish kali kha. Em, yo kujtu? Em, chiz ya, khuish wost mas de Aritam Khone khuish wosta. Naniu. Naniu. Yo da Kunjud yo tu. Ya da Mir da Kunjud ya. Khe dram hal de kafi waqt yan. Khe yan de khe ne yan chiz bit ke chiz planning ke khat ne khat uz ni verechim khat gilte. Ay tem shkholi jib tag di andi. Sajt e gadi. Jib tag da tem. Tu te awal gnit. Am ne, am shne tag. De awal gnit, da asli tse us yan sh gadi wez ya. Ne, ne, yan shne wez. Ay, gale, vdek ne. Sirf mir aspitol i gadi tu. Vdek ne shtua. Vdek gale ne shtua. Aspitol i gadi shwez ya. Aspitol gadi shvitara Aliabad, tra aspitol. Wez desh. Ya. E bas yem ktena, matlab vit ki yem kum qsash ksara yem arat se wez ga, yem 1958 shmar suduit ka awal gini gadi vdek de basti de basti de, ya. Bas yan mdra khat ki de urechum khat ki nani khat ki ne khat, konar mi khat tra Aliabad ne revar shresh ke jib gister, e apsaviun di khat. Yan can reg de Aliabad. Atra reg de kha tra ya revar tu yu, ayo sak de kha yan reg de. Ya nung chisto. Nung bombard. Ah, den biskat ya biskat. Yo sak yu tra free reg de gis. Awal gini che da gari nin sing tarslet. He bas khushi bit ke e ni gari taim sar. 50 model to na? 50 model gari, ya, 50 model gari. Bare darang gat ka, badram kham de kharid bich bigyar bishti. Kiraya hotel. Nahi, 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 kiraya chini. Ya, bakhne tu nahi aya, kiraya mane chini, o ji hospital na chi, matlab, rechun tu. O khat ki, sabz bane tu, sabz gari. Sabz rang chi. Em, chiz, zamin sabz. Ya. Green to, sabz rang chi tu, ya. Yan ma, Pupadyar shkat. Lekt ke ju bech bigyar shkat. Bech bigyar shkat regde. Regde to hotel ke, ha, waza khriani khat. Kum gna khat, ma zeng wezgum khat. Yan da hal de gun choy moy sakr pego. Ke can tsbaset, ke nivum khat ki chi nokri, mokri kumar, drawem dukondor tu chiki. Ayo ma juti Qashqari bar. Ayo klub masjid nasta. Adet tsbas i chiz tu Qashqari shal de. Dra ma jut ke ayo mke yavre den yup mup yundak tred nal den yan ta khun chiz nal sistem ne to. Yup mup yundak ker huz jut ka ker. Aden mi chand rorum da ker woz nag de kivit ke ana wozum krest mrest i shilgin tu pichode on krest mrest skmal get. Nag de la. Yan ko gez de sahar. Nakhlai to alu? Ne, lang to. Acha, acha. Yan ko gez de khe sahar mshoze yup ku ya rozom guz mshav chut kert ya zeng. Khe iro ya chik dukondora. Asu das rom kerta, sumro dam walde. Ew chik khat ki asawli khat, masha chiz. O khat ki pindi prachai khat. Masha khat ki hanum khat. Ew khat ki het mistri em Rana nung tu het mistri jib shta tak da. Ayo het mistri shwe da tem sol sol sha jib yani matlab ek chek shke. Yo kui gari vzeng tenke. Ayo shem chizim tu. Kui nj biktsam rare da nei, nei, adet khas chiz tu em jib shta we da chiz da vita. Aya chek khak sha wezda. Askem chiz wezda ne, naran zigen bo sazi. Ya. Ne, osken joz wezda. Osken joz wezda. Kum joz tai tendi? De kotani, ya, em fokar type tu ya. Fokar. Ya. Acha, de kotani tu? Ne, aya ne tu shmas. Khe yan, khe khat ne khat, zering den khat, o ji khat ki, چیز مر زرورت، کاش مر زرورت، خون دستان. مش کھت کی بف ہم کھت. میون چت نے تنخواہ ہیچی نے ریگدم یو. دان قصہ بیت یو کھت کی پیگا تیور وچی کھت. اسکی جو درچن. با اوزم یان رو ریگدہ، یو مش دیس ریگدہ سیدھا. با کرایہ تر معلوم نست یا؟ نه، نه، یو سیٹ خط رہتا ہے. یعنی کی تی سفارش سے تا این سر ما، چیز این سر ما، خالی مفت. مفت. بس پنڈیم گاتے. پنڈیم گاتے بھائی، موجود تا خون، ای بف، ماشاءاللہ، جماعتی شو. ماشاءاللہ شو. ماشاءاللہ شو جماعتی. یو تو، یا بغاف. یو نوم چیز تو خط؟ یا دا نوم اسماعیل تو. اسماعیل. یو موجود راخ، بف خال تو راست قصہ. پنجابی تو؟ پنجابی، یان پنجابی تو. ادرا موجود تا خون خود نی، اردو مش ای لفظ ندیشت. اوی، اوی، اوی. ای لفظ نه. ای لفظ ندیشت که ادرام ریگدہ که وخت کی ما در سرور خان وخت مخت چیز تو فلانه ای چیز وزم. یا دور نبی چیز، ما شو ای دیگر چی ترا برات. یانش کی کانده. سنگر یان. آشو کانده. خو اوز مش کی شو خاطر چی. یا زنگ بیت، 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 بیت که درام سول ورگنه. سول درا ورگنه. سول درا ورگنه. چیز تی سول ورگنه، کنجود. کنجود ما ای سول د میر بار ورگنه. درا نه؟ مشی مخول. ای ما ورچکور درا یک بیت. ورچکور بدت یک بیت تقریبا، یا. چند دم گیلت 10 روز ورگنه. گیلت دم 10 روز ورگنه، یا. چند باس ریگد سم. چند باس ریگد درام تقریبا سول ورگنه. ای سول ورگنه. ورگنه که یعنی مو سانت امسان خو جایست و تو کومر یا بده پندی تو که اترا لاهور کوم تو دیش ما یو میرو ماش. یو خط کی نیس اشترمه که سک سمن کراچی رچه. لاهور. لاهور. اوزم ریگدہ کراچی، کراچی نه، کراچی نه، سوری، لاهور ریگدہ. لاهور ریگدہ که درا اوز نوکری کوشش کرد. نوکری هم کوشش کرد که درا ای پریس والا تو. پریس والا ای چیز تو، سیٹ، یوش هم لگا بیتا. درا مرسید کی پنج شاد میم کرد. خیلی لاهور. لاهور هم کافی لتا، وچ فرچو بیان دی راتو. یا. درام پنج شاد می چیز کوئی ما جا. یه دا خون می زنگ صاف صفائی. اچھا، دا خون. یا دا خون. روشن دا پریس. نه، نه، پریس نه. ایا درت سرنگ تو، درت شو چیزی اشت کرد؟ دت پنجاب، دا سمن تو سی تو ای سول را ورگن. دا چیزا مشتریش کا. یا خون یار کمش که. خون یار. سودو زمین کوم زنگ چیز، آدم چیز دا. ایا مردود بدرا یک بیت. اردو بدرا یک بیت. یا پنجابی یک بیت. پنجابی هم یک بیت که یو موز لاهور زخ یک بیت. اوز تراد سکن پنجابیش تو، اولین ترام به یک بیت زختام. یعنی و د لاهور چه درات مطلب ای شاد می ورگن. پنج شاد می درا ورگنه که سان خو جست پیدم پندی تو یا و ما چیز گفت کانتکت کرد کات که نه. سا گویز نفر تچن کراچیه. ما شاد کی با. یاشت یو مشن این کوم تیو نیرو مشته یو بتو. که سا کات کی بای ٹھیک کن کات. بی خبر کی مشته وات سان خو جست. ویز دی خات یعنی رچنو کات، مشات کنه. سان خو کوم د فوج بنه تو؟ نه، نه، د فوج نه، د زن پرایوت نوکری د خونش کوکینگش کرد. خات کی ویز خات نی رچنی خات. تو شما کوکینگ کردن یعنی؟ نه، ما شما کوکینگ نشوید. نشوید، راست. یو غیر ما هنر نه؟ یا. یعنی ما مشات کنار مو خات بود، چیز پیسا که دست می بیگم را تو. ختم تو هم خصوص اتلت رو کم تو. یا چیز، پریس، پریس، سیٹ جماعت. پرخاش. یا، پرخاش. که یور مراد که باقی مخات کی، یعنی بنای کرد. خات یه بیگم صاحب هم کرد. خات چیز، ماش خات کی ورود شت بیز کم خات یشت خون تا تو مهربانی وس پیسا مراد مخات خون خات چیز. یو دیشت حرامیه. کی یمی ریدر گشت. یعنی ما کم تورا. اوه، نه. څومره دی؟ ای، څومره تقریباً 200، 300 زنگ چیز ماجرا. لیکن یو زیات تو. نه، نه، چت یو زیاتی تو. یو ورگ نکنیم خالی چرنگ. تو څومره سادگی کد پیسا تام مشکل کد. یعنی بس زنگ نه، نه کنن. یعنی بس، یعنی رون بیتا، پیسان بلک تا، تو مر سکرات و اندر ٹکٹ مکٹ کد، ٹرین ریدی کراچی. کراچی ریگ ده اسٹیشن خام ده، اسٹیشن خام ده سان ٹیکسی گوخ ریدی شیرشاه. ٹیکسی سسٹم تو کھانے؟ یعنی ٹیکسی ان تو نا، کراچی تو، تو مطلب. ریگ دین شیرشاه ریگ ده. دراس پخال اشتال ده نیا. کویش تو را؟ Ayem chiz ast tra hal de, chiz nom tu, em vrit, chiz nom kum jay? Izat ast dra tu. Asha, Izat ast misk dra tu. Pup Dinor ast dra tu. Chpursanen. Chpursanen, pup Ron ast dra tu. Chpursanen. Chpursanen. Sharisabzen tor yirim ki, chiz nom tu, chiz nom. Misol, ibodat ast tu. Ibodat ast masjid, bas mi chiz. Ne, bas mi masjid. Gul Mama tu yo tragedia. Aha, ast miskin tu. Ya, em isht ke saken regde Shershan gat dam. Dam mun gat, ke yan adra balengi i kamra, adra ni chak khalg. Adran gat, can ke yan woz saken dak rus mus ke sa tik tak ko yan sa kisi da yu to ta. Da yu sak choy moy pe bo kek me ko sak yo. Izat sak kert. Ke bas yan na travergna. Adran hal de ke can bas ke yan regde i Ghanimi katen chile chiz was factory chile shura chiz was gonish ya machine. Ghanimi luk mili. Dram regde, dram cherna. Dram zak mazduri kert ke machine mis chul nita. Ya. Yo, ushta chi, ce sukhta, chiz yak she machine, sukhta. Yo, shidengi, chiz no, sta jelo, sta, jelo, yani, yani, chiz sistem nia, ska bijli. Ka, osh kum chi taga maga res, osh band wosta, automatic band wosta. Osh taga, tran kit ko, de chu jor het ko. Osh chalu het ko. Azeningi, tu ya. Cun wakht dra yark kert? Adram be kam wakht yark kert, sola cun dra yark kert. Ke can wo dan khti souvenir ma kutu. Ah, souvenir. Dram cherna. Ya, dram be dak yark. Kush tu dra tu spotse? Dra spotse im pup Dinor est dra tu. I kumbech dra vitana no anungi ce tu kunjuden. Chiz tu anung sho. Na, yo dra tu nia i chiz kat latin dai. I chi sher vishkata chi. Nia, nia, stu. Mubashir, ne, de gas. Ne, yan. Yo, adra ghafch, yani, ya, chiz tu garm tu, seter, chiz tu ya. Ay, tu brut krim khon est, yani, tu shersha. Ke, bas, yan, osan lekht dram cherna. Dram, Cumur tanxo tu da, chiz da mil? Ye tanxo ba chiz, zin 50, 60, 100 rupia, zin 50, 60. Da wakht ghafch tu na bech? 50 rupia. Da wakht 100 ghafch? Ya, ghafch, ghafch, ghafch. Shu kuchis kamit? Ska chiz 4 anar, yani, chiz nish gokht. Hechit. Hechit. Ma khat, Pindi. Pindi madra, chiz was, Sabzi Mandi shan, aska main road na sa Raja Bazaar. Adra chiz gokht em, tasht, lup tasht, adra signa pulav. Pulav gokht, de vita, em chana nast, em da kart yigna shozem zarda, mitha zarda. Adran shregd khe 8 anar shuan set kert. Full, ya. Yan, 8 anar shul ve sar dishta. Maza shvel de, yan. Ha. 8 ana. 50 paisa. Not even 1 rupees. 8 ana, yeah, 50 paisa. Ya, zing tu. Khe can me yan woz, chiz vite khe yan, niyesht khe, iror merem garden gna wezde, mursh disht. Garden mezde khe, taynim keh ke da mursh disht yishil jine khe zumani popoz khe da mursh cemra jumtkhona, cemra shresht. Khe uzum zi chiz bit khatem bichora am khatem, pzir. Pzir, ya, khatem bit khe dakhlai zumani mishne, mursh saidi. Khe reyd khatem begum sahab khe chiz mashat ki, utorel tsar mu khatem khe chiz zumani maran khat utor duz. O khat ki, acha, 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 khat ki ani marat ya. O marat yut ska khul. Ya, o khaja kuyt wa? Ne, ne, baran tu. Acha. Baran tu kuy, tikidar tu kuy, dud bud. Yut mas ka khun khe yan dra zaq, chi choy moy mara chiz gokht khat ki, nokari tsara khat. Shat kumre khat dem jubare khat, ma shat tsar ma khat. Ya, khe bas, yan qisa dan bit khe dram, yar qisa bit. Oh, chiz nung tu yo. A begum sahiba. Ya, begum yo nung ni ma. Ya, ani bore nung ni. Khe dram, kafi sola chim dra laga. Oy, oy, oy. Bas, yasht be, souvenir tu leker. Yasht chiz bit, yasht rech tu, khriyan, England. Let bit ser tu khriyan bo khair ne kene alek kregdi. khun mun lek̃hti, gok̃ht England reg̃hde. K̃hũ maz̃h woz adram zeng wit ki atra fidai society k̃hanen em zuy nast atra garden, chiz zuy ce, chiz ben, Masala Society. Masala Society, yeah. Adram woz chiz bite. Em driving yekht bite woz. Atrem Nizamabad African west tu joiner students wo Ismaili. Em Tanzania an ta em zen west tu em chiz gna, council chiz gna, adara gna. Adam mazh et bishti sarwar tu Sisunia. Yusuf sher khat. Yo plat trem shish kat ma khor me chiz ara drio pur bet. Kuch bitya. Uz tion tu za. Adra. Yo, kuy man tu? Yo, tra Sisuni ni, yu dustik na khan, yo brut. Yo brut tu. Ya. K̃hũ mazh tiyo adram driving disht, da can khan ma zereng chiz bitit, adran kafi wakht werg na da Afrika. Ti halak da khun bit. Da khun sha. Kuyer? Ya, yan. Ne, uz ti Yusuf tu Afrika wala se damr mulazim sak tunia. Kamis na ret matabe ki cet niyeshta. Cet khunan tet regde. Yasht regde, yasht regde. Sa wujda regde. Niyeshta san tet ma dere, chi job bite, Afrikan wez khat tet, uz Yusuf ta regde. Nizamabad shalde, can subas yan woz tet, chi jay tu. Can yan woz. Cumur wakht det Afrikan, Afrikan, marsulis ki sol bu sol nu zeng wereng. Cumur chi tanxo tu, andi? Yep tanxo ne kana zeng chi marsi 50, 60. Sa chiz, souvenir n jot tua. Souvenir na it pit bida, tunia, alak bu tu it pit bida jay. Yan sum tanxo ra. 50 tu. Yo dai foyda tu? Foyda. Dan hal de k̃ha, yan ra driving bi ek bit. Ne, foyda da souvenir tu an, ne souvenir. Ne, det chiz na, da Afrika wala. Da khun na, it pit be free, alak be free, wa tanxo bachat. Souvenir zeng ne tu. Ne, souvenir zeng ne tu. Ada chiz sirf tanxo. Ada begum sohiba shi. Begum sohiba shi dra zeng it pit free tu. It pit, alak kuli chiz tu. Alak kuli chiz free tu, yan. Truist. Ya, zeng sata zeng chiz tanxo tu, yan. K̃ha adret cumur wakht wergn da Afrikan sola? Afrikan shi marsi ki sakni bu sol wergn. Bu sol. Ya. K̃ha adram driving bidisht. K̃ha can wez de k̃ha yanm chern di chiz. Tet Fidai Society. Masalan, subas Fidai Society, drai, em sunni tumaku wala chizi. Yem zhbzun be tu hana Afrikan ish tu west tu dam vun wergn. K̃ha yash em Fidai Society dam can trumis tua. Ya, can trumis. Lekin yon dem chi rabit ne tua? Ne, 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 ne. Ya, yon dem chi ne, ya tu student tu, ya tu join west tu. I chiz gna. Ya. K̃ha yan ma can wo niyesht, k̃ha yan ma de Fidai Society, dret ma niv adrat driving bi ek vita, niv ti i hunar ta wez. Hunar ta ma wez de, ya. K̃ha drem Fidai Society. Fidai Society ma ez khozm da khun skyak kak vita. Kuye? Ada sunni tumaku, o partner tu. Nung chiz tu? Nung shne dishim ya, i baf chiz tu dai, Ismail adem chiz shat ya. La baf khal tu. Yo nan batu, tat batu, yo zot but batu, yo shaf chiz. K̃ha yen de dret se tu dret chiz yak kert driving is kert. Dret msh driving mi chin da khun msh yak kert, so do msh wozom dret market, sabzi mabzi, o da khun saf safai wagera. Gadi, matlab, ne, gadi mi gal ne chawt. Yan. Gadi mi gal ne chawt k̃ha subasen k̃ha zeng. Ne, tu khat na ki ada Afrikan shusi tu yan driving pe. Yan mi yek vit, ne. Yan mi yek vit, awl training msh kert yek vit. License wagera mi khi. Chur vit gal. Chur, yan. Can k̃ha dret mez k̃ha dret be kafi yar k̃hat k̃ha. Adrash wazi Punjabi shvit, yosh khalgẽr nokri dilay kert, kuy cook, driver, zeng, yani, kuy ki zarurat bit ya ushe, yor khat, yosh khalg, yorum khat, khat mi zeng uzum driver khat, ma der chiz gom khat. Mur gari, kha yaw ma yut ye buri tus marsudi, yoshi, ade Suljar Bazar. Yosh ki ma yut, yan, yosh ki ma yut kha, dran regit ten kert ka purana gari, den sukh for gari, dakhlai. Khatem thik. Adram yute un start mtar ne kert. Adan chakabar bitte. Im tanxo manxo chi fesla ne, bas adeng kha start mtar kert bas tum piga ne zen, okay, sa thik. Hoy, hoy. Dram reg̃hde taqriban nuyum kawda, chiz zan ke yiro reg̃hde sa kizar, yan. Yaw family dek reg̃hde Nizamobod, yaw taku yaw family tu. Dë spo khalgvẽ na da wakht zang k̃hti lokhs̃hẽn vit ya ne, yan, yan, driving cẽ vitu. Ya'ni hasrat ni khasht. Yan. Ki tur ni matlab driving. Yan, cẽ bas chi yan reg̃hde dram ke yaw me driving muy ya tum yar kest. Adet jay. Adet jay ke ushed ke Nazimobod Sunday tu. Ya Nazimobod reg̃hde yaw kuy rishtedar, ta char kwat. Reg̃hde ya zot bud ya shkunian. Reg̃hde ta. Can me yan rol tu Sunday. Masha di konaram kat ma ya pest bani ya kumar chize ya nozor kumar tu wa chiz tu. Reg̃hdim k̃he khatem ki ram bel di k̃he ya degd vezde, khat ki chizi khat. Mash khat ki ni, saf persum khat kum rechn banastum skam. K̃he khat nar mi khat, reg̃hd ta chiz gokht k̃he nar mi khat. Sum da qal de ki aday vezde. Khat ki khan sa khat ma khat chiz. Khat ne, merboni khat, sak jiwar sat nast khat. Mazir rat k̃he pulu shak bite. Oye, driver zat nast khat. Bas. Yo tare de khamar suzi ke family tayin ket ki mi yan kashi. Yo ne deg dmay di zerek drat. Kal tor balim na, chiz shwo sin shwo ten. Masu diav ten ya chiz kerta, muror kerta ki to yang kash chiz ker. Nesh le trenia gaft mushkil ya. Wesh nesh. Wesh nesh. Oye. Nicht mal oye ya bafam ka. Yan wazeng bit ke baba bai bish katem, chiz albela samni bugla. Zit khat bila ukbutu ani? Ye zakhum tu gaft. Dram reg̃hde baba bai bish ka. Dram reg̃hde yo dast tu bu gari, Fiat tu, yu Austin gari tu, bu gari un tu. K̃he dram chawo, dram kafi wakht chawo, k̃he canem beniesht. Yo, et baba bai se et chiz khun tu, ani et chiz. Khun tu chiz on karobor tu chiz. Dam khun chawo. Ya gari mish chawo dio. Canem niesht k̃he, yan modra lekht k̃he, yu tu em Gwadri shkat, profesor, tre masala se ti shalde. K̃he danem chiz bit k̃he yo ma zeni wozi, dam shkim driving skak vite. Dram be kafi kert k̃he, yanem zeng yanem pakka vite. Yanem zeng kert, kert duedem, chiz Shakil Express mshkat. Libya office dem travel agency vagara ya, trembar be khalg vrem tia, e passport ya, set, mar khat Shamim nung yon tu. Ya, yo mar pat seti, PCH seti shad. Yo mar passport khat yandi. K̃he yanem woz chiz mgokht khriyan k̃he yo maz̃he taxi mchaw, sorry, can trimis. Aset nim baba bai nim nesht k̃he yanem woz taxi sk chun vit, yi Mamad bai nim tu Mobna, Khujai. Adet petrol para kene o chiz tu em, garage, mistri tu. Yo taxi sk chun vita. Yo kafi wakht chaw de. Sumur wakht taqriban? Mar si chaw dum kafi shad me ya sol din chaw. Kumar chi accident be khet? Ne, ne, accident ne khet. Accident ne khet. Ke yiro ram sadrem passenger lekht k̃he yanem reg̃hde. Reg̃hde moza chizer, PCH Society. Society reg̃hde k̃he ki drar ya zeng me fanu rang zeng i kash Bengali, yo gari rok kert. Taxi khat ki khali, mar khat ki yan wat kumur, khat ki sadr. Mar khat sadr ni passenger lekht o sadr ne shvetum khat. Da uch rumez de ki begumi, chashma, vidyet, baf, ghaf, chazeng khat chiz ket khara ke rok kert. Khat ki sapi khat, chiz bai sapi khat, chiz rekli khat, sadr. Mar khat ki nahi sadr. O ٹھہرو، ٹھہرو، ٹھہرو i khat. صدر جانا بھی واپس بھی آنا i khat. ہاں، پھر بیٹھ۔ یعنی میں نہیں دو۔ نہیں دو، دپاس ترمے جو khat ki یہ میرا ملازم نوکر ہے khat, روکو، اس کو بھی اٹھاؤ khat. Bengali میں سے روک khat, yo بھی نہیں دو۔ Yan reg̃hde sadr ne zeng chakar kert chiz bit ya wa zeng tu ki yo shohar, em chiz tu, apne Shakil Express malik yash tu. Yo zeng tu yo chiz harami type tu ya be talbat. Yan. Yo shuar cẽ bas ne lek̃htak. Oh, yo picha ker. Yo picha. Sam cẽ bas tu. Ya Sarwar Khan khat, ma khat chiz khat ki, ayem yo shuar khat, ayem cẽ bas melet khat. Yo shk kum reyda office ke tradir shkara kert, hedrem halish khat. Ash, khe khat khamd khat, digar gari chor bit ne ya. Da gari, da zu taxi ney, unku private gari, driver yo. Oh, ya, ya. Yan, yo shk da start kert ke, yan tak me dir hal de, yo shk reyda saf ta. Chiz yo ta, ni ta, office kuy reshtendi, kumar. Yo kumar tseng, tseng na. Tan shwez de woz, nyesh woz, zeng shwez, atram cẽ bas gir. Aya, ya, na, isha khu gari chor dem de taxi. Ne driver tu, niyan. Driver. Yem de tom. Yem de man qti de taxi. Yo da khu driver. Yo da khu driver. Ba zeng vit, vit, vit kha, dilchasp. Zeng vit kha. Odor tvayan iroro. Ne, ya, kumar showidren. Kumar showidren. Kha, bi khabar iror, yan melek kha, o khat ki, driver khat, piga sar wezi khat os. Ak begum, mash khat ki, bafum ka mari, mar sir kush vitim khat. Mar baf chiz kat kambar ni. Pesash rat. Pesash rat. Mash khat bafe begum safum khat. Yan moz reyda, sar reyda, khizi gatim damet bar. Gatim dram. Ya woz, ya shuar, matlab reydit, woz mush dra hal de, woz ya wez de niyen, yan shwe, ya shuar etim cẽ bas shu sak tram cẽ bas. Ya zeng reyda, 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 ghash vit ta zeng tem kha, ya wo driveri pathan tu. Khe iror kha, ya khinan ghash jadu bide niya. Khe iror khat ki, khe shuar. O tu baf de man tu niya. Jis na tu ki yem driver. Magar. Kumar kirey da kha begum khat ki Sarwar Khan sakan qti vitish khat. Yan shre do hotel da table nish nena, chiz bish kiya vit mar be manga. Da i jay. Same. Ba ne ba, ti taxi ne hire vit yor. Taxi hire vit. Zeng vit, vit kha ilo khat ki, ne khat, tu sposh ki vezi khat. Driving. Spo gari chal khat. Masha nem khat, muzum dem taxi khushum khat, dem pesa shu baf mar wostum khat, gotum esh nem khat. Khuzam. Ke o ne ash kumar, ke o khushuar ri khat. Khat ki ne khat, ke me driver thik nasti khat. O ya patan. Ya rui ri, patne tum sol me bichara da tu nicht ya rui. O ya. Ya mar khat nem khat. Khair, khe bas zeng vit, vit khe. Dam reyda bas. Yan driver ne kan reydim, taxi mleke. Oh. Dram reyda. Dram, alum tuy bine khat yandi. Ara. Dram hal de khe. Yan bu gadi on tu. Yem chiz khuja kuy tu ayat kambi. Ne, khuja nas Punjabi. Kashmiri, ashwar Kashmiri Punjabi. Yan ma khe wuzum bas ya bichara nicht roy roy, driver nicht ke ma. An tër kan yan de khu chiz rang, chi luqpar shkini ve shuar go, a luqpar mar be. Yan, tumur chiz tu yandi. Bas, azeng vit, vit, vit khe, tuy zeng vit ki yom dukharat. Tu ya. Yan. Tuy sere. Wale tu. Ne, khe, bas, tuy zeng vit ki. Ne, naram tuy rpezin. Yo, ayem qsam shayan nihin den, sakem clip drum shayan nihin den. Acha, thik, thik. Yan piyo wala gut. Acha baat, acha baat, ya. Khe, yan de ara chumur waqt wergin de Karachi. Karachi ghafch waqt wergin, khe, taxi bil ghafch. So, takriban putun ki pulman din chumur waqt wergin. Adem tumur dawron tu tag de Gulmit ne wezya. Gulmit me westu. Chumur waqt bas. Kafi, masu 5 sol, bas me westu, adem ki westu, ya. Adem tumur dawron tarar me zangir de. Yan, bas Karachi mer, cem sa Pindi, Chigi, Chan, Pindi, Chan, Lahore, Chan, Karachi mer. Yan 5 sol bas wezya. Yan, yan. Khub, hadrem re cumur beki, ateng ha kuz guftei, man sweet ki sabr ghafch mazani det rubeche kum, yi chiz te, lively type, matlab kum yawa, chiz tu, real stories, yani rost kum yawa dam zindagin, waqiat tu bit ka sa ka sprut wozam, hadrem re, sakem trayand nihinden hem clip, chizer ke ghafch verz vit shmar sadoita skache sak woz yandi, cem bas kum clip vit ata woz mazid nitur beshen sak, person dembat ker, sabr kukter Khudoyar. Khudoyar. Shob bosh. Thank you, thank you.